Teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha bon htaꞈ awˉ lawˉ peu chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ hkawˇ kaˇ ha mawˬ htaˇ naˆ awˬ vuiˬ yuˬ leh te la chehˇ ve, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ ve htaꞈ g'a te la chehˇ ve awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ leuˆ yuˬ taˍ ve liꞈ hpu tawˇ lehˬ, 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˆ ve 17 ka naˆ 14 teˇ taw leh, Dawˇ haˍ ve liꞈ ka naˆ ve 3 ka naˆ 31 teˇ taw hpehꞈ ve yoˬ. Chi nyiˇ taw htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˆ ve 17 ka naˆ 14 awˬ hk'aw lo, awˬ lawn k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw, Iˉsaˍreˍlaˆ G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ piˇ htaˇ hk'a gaˬ, juˬ mui leh Shaˍlonˍ chu peuˬ k'ai tuˬ ve maˇ heˆ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ ve yoˬ tehꞈ, yaˇ miˇ oˇ ve htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Nyiˇ taw teˇ taw Dawˇ haˍ ve liꞈ ka naˆ ve 3 ka naˆ 31 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, G'uiˬsha lehˬ ha k'aˉ puiˉ jaˇ leh, ngaˬ hui htaꞈ co co taiˍ taiˍ chiˇ baˬ taˍ laˇ tuˬ ve maˇ heˆ. Liꞈ hpu tawˇ chi nyiˇ maˬ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ lawn lonˉ hk'aˬ hk'e te leh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai dawˇ nyi k'ai gaˇ ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon lehˬ iˉ kaˆ lawˬ hk'a shuˍ yaꞈ la chehˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ te leh teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˆ ve 17 chi ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ Eˇliˇyaꞈ leh mehˇchawˇma teˇ g'aˇ k'oˆ daꞈ taˍ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'e G'uiˬsha ve awˬ bon k'oˆ ve chi iˉ kaˆ lawˬ hk'a shuˍ yaꞈ la chehˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nyi teˇ yanˇ htaˇ, iˉ kaˆ lawˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve oˇ ve awˬ pon maˇ luˬ maˇ suh tuˬ awˬ pon yawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ yaꞈ la piˇ chehˇ ve k'oˆ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ yawˇ maˇ chiˇ baˬ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ yawˇ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ sheh k'oˆ ve hk'a shuˍ, 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˆ ve 17 lehˬ, mehˇchawˇma Eˇliˇyaꞈ k'oˆ daꞈ taˍ ve tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ ve mehˆ shiˍ leh ngaˬ hui chaw yaˇ ve shawˍ nyi hk'aˇ dawˇ nyi hk'aˇ htaꞈ cuˇ ve hk'e k'o, maˇ hpehꞈ g'a taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ G'uiˬsha lehˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ maˇ hpehꞈ g'a taˍ, maˇ hpehꞈ tehˬ tehˬ yoˬ. Dawˇ leh dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hpehꞈ la piˇ lawˬ ve, yawˇ ve kanˇ paˆ htaꞈ cuˇ leh yawˇ ve anˇ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ awˬ g'aˇ yuˬ tcuh gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ k'oˆ daꞈ ve kuiˬ lo nyi a nyi sheˍ le. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ oˇ ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ maˇ la ve htaꞈ pa taw, iˉ kaˆ lawˬ teˇ hpaˍ kaꞈ fiˍ k'ai ve tehꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ chehˇ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ kaˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ Eˇliˇyaꞈ htawˇ kaꞈ g'a hpaw toˇ chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ chi hk'e g'a hpaw toˇ ve htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ tcuh piˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ na yuˬ leh te ve htaꞈ pa taw, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui awˬ pon henˇ yuˬ jawˬ yuˬ kuiˬ hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Eˇliˇyaꞈ k'oˆ ve lehˬ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ hkawˇ le le htaꞈ hk'a na yuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve chaw yaˇ ve nyi mawˬ kuiˬ dawˇ mawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi mawˬ dawˇ mawˬ peu a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ na g'a, maˇ hpehꞈ g'a taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui maˇ mawˬ mawˬ e ve chaw teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui mawˬ jaw ve chaw teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui geh laˬ leh, chi hk'e hpehꞈ la tuˬ yoˬ, oˇ hk'e hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Chaw k'ai awˉ k'ai k'oˆ laˇ k'o, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo k'ai k'ai tuˬ heˆ le. K'ai tuˬ laˇ, maˇ k'ai tuˬ laˇ, ngaˬ maˇ taˇ sheˍ laˇ, ngaˬ chi te cawˇ sheˍ, oˇ ve te cawˇ sheˍ k'oˆ leh, laiˉ ceuˬ ve k'oˆ hk'awꞈ na nyi hkawˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ yaw hk'awꞈ piˇ tuˬ ve yoˬ heˉ tehꞈ dawˇ ve yoˬ le. K'oˆ taˍ ve awˬ lawn chi htaꞈ nyi htaˇ, ngaˬ hui awˬ pon hk'a cuˇ caweh dawˇ nyi yaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ taˉ peuˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ kaꞈ hehꞈ hkehˇ maˇ hpehꞈ. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Awˬ lawn chi htaꞈ caˉ daꞈ leh mehˇchawˇma ve nyi ma taˍ hk'aˇ leh, yawˇ te ve kanˉ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui awˬ g'aˇ yuˬ henˇ yuˬ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Mehˇchawˇma chi teˇ g'aˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ kanˉ hk'aˇ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Nyi ma leˬ ve teˇ ceuˬ yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Nyi ma leˬ ve maˇ cawˬ ve hk'e k'o, tcuh kaˍ paˍ Eˇliˇyaꞈ k'oˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ na yuˬ tuˬ ve maˇ heˆ le. Dawˇ nyi le haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, tcuh kaˍ paˍ Eˇliˇyaꞈ htaꞈ kaꞈ mehˇchawˇma chi maˇ mawˬ jaw. Yaꞈ hk'aˇ, tcuh kaˍ paˍ Eˇliˇyaꞈ chi G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve hk'a shuˍ shuˍ k'ai leh, mehˇchawˇma htaꞈ mawˬ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, laˇ ve awˬ bon mehˇchawˇma htaꞈ mawˬ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, caˇ tuˬ lawˬ ve yoˬ. Oˇ teˇ hkui htaˇ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ haˍ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le shiˍ chehˇ-aw le. Mehˇchawˇma ve awˬ e awˬ yanˇ nyiˇ g'aˇ kaꞈ suhˆ ca g'awˆ la leh, jawˬ mui chi maˇ heˆ ve leh shaˍ chu chi maˇ heˆ ve, te caˉ leh suh tuˬ yuˬ ve htaꞈ law chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ maˍ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ k'oꞈ e leh ca te laˇ k'oˆ ve, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw dawˇ nyi le haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw dawˇ nyi. Maˇ cawˬ ve chi maˇ heˆ ve kaꞈ yawˇ htaꞈ k'awꞈ te caˍ k'awꞈ k'oˆ ve chi ve hawˬ, chi ve chi hpaˇ chi hk'aˬ hk'e ve chaw le k'oˆ ve chi yawˇ kaꞈ maˇ shiˍ pa taw, yaꞈ nyi nawˬ hui geh, ngaˬ hui geh, nawˬ ngaˬ hui geh chi hk'e ca k'oˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ heˆ le, awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve chi htaꞈ na yuˬ leh te piˇ g'a tuˬ heˆ laˇ k'oˆ ve chi teˇ maˬ ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ nyi leh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, hk'aˬ lo laˬ leh hk'aˬ lo chehˇ ve a shu le k'oˆ ve kaꞈ maˇ shiˍ. Maˇ shiˍ sheˍ ve kaꞈ, yawˇ caˇ tuˬ a ciˉ ciˉ tiˉ cawˬ ve htawˇ kaꞈ, yawˇ htaꞈ te laˇ k'awꞈ k'oˆ ve chi ve chi hpaˇ chaw hk'aˬ hk'e ve chaw le k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ deˇ hpehˇ piˇ tuˬ ve le naˍ. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo teˇ deˇ hpehˇ piˇ taˍ ve htaꞈ maˇ k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi yaꞈ sheh k'oˆ k'ai ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha ve kanˉ te chehˇ ve chi ngaˬ hui awˬ pon lehˬ, anˇ tuˬ cawˬ jaˇ ve yoˬ. Aˉ lawꞈ lawꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ chi htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw lo ngaˬ hui g'a hpanˍ k'ai ve maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a tawˍ daꞈ ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui nyi ma leˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ kaꞈ loˍ ve law k'oˆ teˇ maˬ awˬ g'aˇ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ hk'aˬ hk'e g'a k'awꞈ mawˬ le k'o, nyi ma nuˇ nehˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ sheh awˬ na lo k'oˆ k'ai hk'a shuˍ, mehˇchawˇma chi teˇ g'aˇ nyi ma nuˇ nehˬ ve cawˬ ve htaꞈ pa taw, tcuh kaˍ paˍ Eˇliˇyaꞈ htaꞈ maˇ deˇ baˬ piˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, yawˇ a ciˉ tiˉ cawˬ taˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ te caˍ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi taw taw haˍ g'awˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve htawˇ, nyi ma nuˇ nehˬ, nyi ma nehˬ leh taˍ ve awˬ hk'aw lo yawˇ ve a shaꞈ awˬ pon caˇ tuˬ dawˬ tuˬ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ te caˍ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Awˬ teˇ maˬ k'awꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ, maˇ tuˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ geh lo cawˬ ve shaˍlonˍ chu a ciˉ leh jawˬ mui a ciˉ ceh tiˉ cawˬ ve htawˇ k'oˆ a ve le. Jawˬ mui a ciˉ tiˉ cawˬ ve htawˇ, te caˍ piˇ haˆ ve nyi ma nga-e ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Nyi ma leˬ jaˇ ve, nyi ma nga-e jaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ e awˬ yaˇ awˬ pon lehˬ, awˬ e awˬ yaˇ awˬ pon awˬ leh meuˇ ve caˇ tuˬ hpehꞈ ve htawˇ, te caˍ piˇ g'a ve nyi ma lehˬ, maˇ nga-e taˍ le. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ to ngaˬ hk'a k'awꞈ dawˇ nyi teˇ htaˇ, oˇ, ngaˬ hui lehˬ maˇ meuꞈ jaw k'o maˇ shiˍ, maˇ tuꞈ jaw k'o kaꞈ maˇ shiˍ, k'oˆ maˍ laˇ ve kaꞈ maˇ na g'a taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, mehˇchawˇma chi teˇ g'aˇ te taˉ ve kanˉ hk'aˇ leh yawˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi teˇ htaˇ, ngaˬ hui maˇ henˇ yuˬ leh chehˇ maˇ g'a taˍ, henˇ yuˬ cawˇ ve law tehꞈ k'awꞈ dawˇ mawˬ la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ k'awꞈ dawˇ nyi leh awˬ g'aˇ yuˬ tcuh gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ fiˍ k'ai ve, maˇ fiˍ k'ai ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ yaꞈ la chehˇ ve G'uiˬsha ve kanˇ paˆ anˇ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ le, chi hk'e ve haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw teˇ pawˆ tiˉ maˇ chaweh le. Yawˇ oˇ hk'e te laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha hui ve kanˇ paˆ htaꞈ cuˇ ve hk'aw anˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ te tawˆ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, mehˇchawˇma leh awˬ yaˇ paˍ ve shaˍlonˍ chu a ciˉ ve leh jawˬ mui a ciˉ ve chi, haˍ ve g'awˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, meuꞈ ve kaˆ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi htaꞈ ponˬ k'ai g'a ve k'oˆ ve chi ve, ngaˬ hui dawˇ nyi haꞈ ve teˇ hpaˍ, anˇ tuˬ cawˬ jaˇ ve yoˬ le. Chi G'uiˬsha ve kanˇ paˆ hk'aˬ ma anˇ tuˬ cawˬ ve le k'oˆ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, haˍ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ teˇ G'uiˬsha ve awˬ bon anˇ tuˬ uiˍ ve maˇ chaweh, oˇ ve shaˍlonˍ chu ve mvuhꞈ hku hk'aw jawˬ mui hk'awꞈ lawˇ hk'aw bon naꞈ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ, a shu kaꞈ meuꞈ jehˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw, hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ heˆ le. yawˇ hui htaꞈ yawˇ hui ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ pa awˬ lo chaw teˇ hpaˍ, awˬ kaˍ awˬ nu ve chaw teˇ hpaˍ laˬ leh maˇ henˇ yuˬ hehˉ laˇ, maˇ luˬ yuˬ ca hehˉ laˇ k'oˆ ve chi htaꞈ dawˇ nyi nyi. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ, dawˇ nyi puiˉ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ pa taw, anˇ tuˬ uiˍ ve kanˇ paˆ uiˍ ve G'uiˬsha hpehꞈ htaꞈ pa taw, teˇ pawˆ teˇ chi ma ma hk'a biˇ bon maˇ naꞈ piˇ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ oˇ ve teˇ maˬ htaꞈ hpanˍ poˍ k'ai g'a tuˬ ve awˬ hk'aˇ htaꞈ gu leh bon naꞈ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, yaꞈ nyi te caˇ htawˇ kaꞈ, Shaˍlonˍ chu yaꞈ nyi cawˬ ve hk'e ma shawˉ pawˍ kaꞈ k'awꞈ cawˬ taˍ laˇ ve yoˬ. Jawˬ meuˇ yaꞈ nyi te caˇ ponˬ ve htawˇ kaꞈ, shawˉ pawˍ awˬ pon caˇ lawˬ dawˬ lawˬ ve Shaˍlonˍ chu leh jawˬ meuˇ k'awꞈ cawˬ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon kanˉ te laˇ chehˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ mawˬ hpehꞈ awˬ g'aˇ yuˬ hpehꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ daꞈ leh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, awˬ hawˉ teˇ maˬ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, mehˇchawˇma chi teˇ g'aˇ lehˬ, yonˍ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui yawˇ ve hk'aw lo yonˍ ve nyi ma maˇ cawˬ ve hk'e k'o, te maˇ g'a taˍ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le na g'a chehˇ ve yoˬ le. Eˇliˇyaꞈ lehˬ, hk'aˬ lo hk'aˬ hk'e ve chaw hpehꞈ leh, hk'aˬ hk'e ve chaw hpehꞈ leh, nyi ma hk'aˬ hk'e ve cawˬ ve k'oˆ ve chi htaꞈ yawˇ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yawˇ yonˍ ve awˬ hk'aw lo yawˇ k'oˆ piˇ ve hk'a shuˍ na yuˬ leh te ve chi teˇ hpaˍ yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hawˉ k'awꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ awˬ pon dawˇ hkiˉ ve nyi ma maˇ cawˬ le. Ngaˬ hui dawˇ nyi, suh la paˇ neˇ yuˬ ve caˇ tuˬ ehˉ chi ve htaꞈ cehˬ caˇ leh yawˇ suh tuˬ ve yoˬ k'oˆ taˍ ve. Caˇ tuˬ maˇ cawˬ leh g'a suh paˇ neˇ yuˬ ve kaꞈ, a shu shu htaꞈ ha k'aˉ ve nyi ma cawˬ ve htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ ve yoˬ. G'a suh tuˬ ve htaꞈ maˇ kawˆ ve awˬ hk'aw lo haꞈ haˉ ve nyi ma awˬ g'aˇ uiˍ ve htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, mehˇchawˇma chi teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'anˇ, kanˉ te hk'anˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ pon maˇ chaweh awˬ g'aˇ yuˬ kuiˬ, henˇ yuˬ jawˬ yuˬ kuiˬ hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ leuˇ k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ lawˬ k'oˆ ve htaꞈ awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ ceˬ te gaˇ ve nyi ma kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Awˬ ceˬ te gaˇ ve nyi ma kaꞈ mehˇchawˇma chi teˇ g'aˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Daꞈ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ nyi ma awˬ g'aˇ uiˍ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 14 ka naˉ 22 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te hpeuꞈ maˍ taˍ laˇ ve le k'oˆ htaˇ, daꞈ ve htaꞈ te ve k'o, shu nawˬ htaꞈ taˍ uiˍ taˍ mvuh leh yawˆ yan tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve kanˉ htaꞈ leuˆ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ, nyi ma awˬ g'aˇ uiˍ tuˬ, daꞈ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ te ve teˇ ceuˬ nyi ma awˬ g'aˇ uiˍ tuˬ loˍ ve lawˬ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'oˆ ve hk'a shuˍ, tawˇ naˉ ve liꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ, tawˇ naˉ ve liꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ le. Daꞈ ve htaꞈ te ve k'o, ngaˬ hui htaꞈ shu taˍ uiˍ leh yawˆ yan laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ hk'a shuˍ, ngaˬ hui lehˬ daꞈ ve kanˉ htaꞈ chiˇ nyi taˍ leh te ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha taˍ uiˍ yawˆ yan laˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, hteˇ ve cawˇ ve nyi ma cawˬ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ awˬ hk'aw lo awˬ k'awꞈ awˬ k'ai chi hk'e oˇ hk'e teˇ ceuˬ ceuˬ htaꞈ k'awꞈ g'a tuˬ ve, teˇ ceuˬ ceuˬ htaꞈ k'awꞈ te laˇ tuˬ ve htaꞈ dawˇ law leh te ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ. Hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ nyi ma nehˉ leh taˍ leh yawˇ kanˉ te ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ ve a shaꞈ awˬ pon maˇ dawˇ hkiˉ k'oˆ ve awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve awˬ to awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve awˬ moˍ awˬ suhˍ awˬ hk'aw lo cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ lawˬ tehꞈ awˬ g'aˇ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ chi taw taw haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ hpanˍ poˍ tawˆ-e g'a tuˬ lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ leh haꞈ shaˉ sheh yuˬ laˇ ve maˇ heˆ k'o, hpehꞈ maˇ g'a taˍ mehˍ le. Shaˍlonˍ chu a ciˉ ve maˇ hpiꞈ k'ai ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha haꞈ k'aˉ laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ lehˬ, co co taiˍ taiˍ cawˬ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ awˬ g'aˇ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 26 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ le, hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ laˇ ve le, hk'aˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ taˍ laˇ ve, hk'aˬ hk'e hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve le. Mvuhˇ hpeˇ lo poˬ toˇ ve ngaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi-oˬ. Yawˇ hui lehˬ, caˬ maˇ ti, caˬ maˇ g'euꞈ, caˬ ciˇ yehˬ awˬ hk'aw lo caˬ shiˍ maˇ pfuhˇ keu. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, ngaˆ ehˉ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha lehˬ caˍ piˇ taw piˇ chehˇ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ, yawˇ haꞈ ve chaw yaˇ htaꞈ yawˇ haꞈ shaˉ leh caˍ piˇ taw piˇ feuˉ piˇ deh piˇ chehˇ ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ ve hk'aw, yawˇ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh leh a shaꞈ teꞈ-a veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ yuˬ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ ma haꞈ ve k'oˆ ve awˬ lawn, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ teˇ kaˬ peuˬ teˇ kaˬ, teˇ tawn peuˬ teˇ tawn hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ peuˬ ve awˬ pon bon uiˍ jaˇ te tehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ maˇ kuiˬ ve chaꞈ chiˆ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ leh, htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, sheh yuˬ haꞈ shaˉ laˇ ve, bon naꞈ laˇ ve, venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve teˇ ceuˬ le le awˬ pon G'uiˬsha ve bon uiˍ jaˇ ve htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh jaˇ te tehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, na bui na haiˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ caw hoˆ caw ku caw zuhˇ taˍ laˇ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ haꞈ shaˉ sheh yuˬ laˇ ve k'o, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui ponˬ k'ai g'a tuˬ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui shiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, meuꞈ lonˉ kaˆ lonˉ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi teˇ yanˇ htaˇ, teˇ tawn peuˬ teˇ tawn, teˇ co-e peuˬ teˇ co-e g'a hpanˍ ponˬ k'ai taˉ peuˬ. G'uiˬsha htaꞈ shiˍ leh G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve teˇ hpaˍ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ piˇ leh, sheh yuˬ haꞈ shaˉ ponˬ piˇ k'ai taˉ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ nawˬ htaꞈ yonˍ ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ peu ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ g'aˇ va ve yoˬ. Haˍ kuiˬ g'awˇ kuiˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ ponˬ k'ai tcuh laˇ-oˆ. Haˍ kuiˬ g'awˇ kuiˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ tawˍ daꞈ hkanˍ g'a ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ-oˆ tehꞈ ngaˬ hui bon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ htaꞈ kaꞈ nawˬ huˉ yeˬ tcuh laˇ ve chi lehˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le le, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ yehˬ k'a le le htaꞈ cuˉ ve awˬ hk'aw lo awˬ moˍ suhˍ hpehꞈ la taˍ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le le, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ maˬ le le htaꞈ taˍ leh, nehˬ kanˉ teˇ hpaˍ, kanˉ te shehˍ ma teˇ g'aˇ le le, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ yawˬ hawˉ shehˍ ma teˇ g'aˇ le le, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo ve yehˬ k'a yaˇ teˇ g'aˇ le le hk'oˆ lo G'uiˬsha geh lo cawˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ naꞈ piˇ-oˆ, sheh yuˬ haꞈ shaˉ piˇ-oˆ tehꞈ lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi te k'ai peuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ biˇ maˇ lawꞈ ve, g'a iˍ g'a nu kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ laˇ leh, lawˬ k'ai hkawˉ k'ai ve te k'ai peuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ g'a hpehꞈ tuˬ, htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Jawˇmawˇ awˬ meh htaꞈ cuˉ leh G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw caˇ leh bon lawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ.